nga ni. Aqnyir aqnyawr mawf nya nga. Aer mae maqlawr. Aerkhawf ni aqyawfmaf jir tiqjeq maqnga laer aer mae. Aqjeq mirnae aernar, huiqlar mirnae nawq ha ma. Tiqjeq maqnga, argawv ghofler, argawv jir ghofler ma. Aqda-or, aqma-or, aqbur ghoflar ma de. Or, aqbur ghoflar ma ni. Nuir aqbur nuir nuir nuir. Aqma aqgar ir-aq nae baoq. Aqma, ghofpawf ya ir-eu maqor-a siq le. Aqda tir ghoftir lar laf. Aer-awr, jeq mr dzawr yaq mr nya siqjav nga, arnymr tiq-aer nae ghoflar ma nya. Arjir doer mir-a nae saq ghofdzawr-a yur nya. Ma, uqdoer maqdoer nya. Arnavni anrlar mir-a. Urcuf maeq-aer jeq nga urcuf par nae. Naeq bur cuf dawr bur-a. Sanqbof dzaw, yawmuiq-aer dzaw aqli-aq deuq naeq-aer maqner-a ni. Aqjox dzaw banq nga laer aqda nae. Hello. Aqjeq gawr. Iqnan aqnyir dawq ma laf nae. Aqgeu jeq lof-a. Aqnyir dawq nar argawv sheuq nae tiqpov ngaqshaq dzaq-ir mawf nya le. Danlaeq ni aqgeu. Aqnyir aqyaer deuq ma narhaq haw ma. Nawmaf ir ma laf. Jawrpar sar lar nae aqyawfmaf heu tiqjeq maqdzawr hawr dzawr dzaeq ir maqngeur. Ir ma dzae gawr. Ir nar daqlaer nae dovle lawr. Argawv aqma jir daqlaer nae gar nar daqlaer dov-ir ma. De. Argawv teulaer laeq taef ma. Daqlaer nae dovle lawr. Dawq aqduimaf le ma. Aqyawfmaf dovle nae dawq jeq nya. Iqnan ngar nae ir dawq ma laf. Ngar ngar miqdaq tiqdeuq-eu jeq ngaqshaq dzaq-ir ma laer cawq le heudeuq nae. Saqnga tawv nae ir ma laf tiqkawv lar lawq. Dawq tawv nar tiqkawv lar daqlaer ir ma. Nymr caer-eu dovdov-aer nymr yayaeq danr nga lawr. Gar nuir ma lawq. Nawmaf jeq kur siqsaq kur maqngeur-a. Siqsaq maqkar. Jirbaq. Jirbaq. Aqkaq nae saq jirbaq. Jawr lawr. Jawr-aer. Aqdawr yaef gar iq nar. Aqnuir nuir-awq. Aernar nawr saq-awr laer daef tiq, pawqcoer-awr laer aernar nawr saq kawr nmr. Aqnyir ardov bae maqkar lafpir laer nae bidzaq saer. Aqnyir, lafmaqgeur beu. Dawqjir dzeur ma. Lafmaqngaeq mir mae siqkar ya-ir. Yawqha daqghoe-a laer bidzaq-aer, sher ngaq daqmuiq-a ma. Tae nae-a. Tae nar ngaq-euq dzaqnar par shaw de. Aryaer pov mir arluf dawqle, yamir byav ya taq-ir, arghoer maqle saer ghoe-awq, Argawr nar, urjeq nar, argawr aqnyir dawqtsuif bifmawf nya laer aernaeq ni lawr. Heugar nar nyataf aqnyir ardov nuima anrlar shawq nae, heugar nar-euq aqnyir mawr ardov laer tiqgar yadawq dzaq-ir nya laer. Aqnyir aqma maqaer nae. Argawr jir tiqkawv lof ler nae laer narhaq-aer ma lawr, aqnyir aqma da. Tae laer, gar laer narhaq nae geuf nya nar aqdui nya. Aqma da nymr par narhaq nae jaceuq mirtsaq nae urjeq geuf ma lawr. Teugar nar aqnyir ardov yawr nuidzaq-aer pyeufle shawr mae. Nganyir yawqha gaq-ar par nga ni. Jacaq nae ghaq jeq-a, jacaq ghaq jeq nga. Tiqjeq maqdzaq. Aqyawf aqma ghawqmawr ni gaqlar laer aer-eu. Jacaq lar nae ghaq maqlaq. Nawr ngamaf nae aer nae tov ghae laer aqyawf aqma nae bisiq nar nawr nae aqjeq yawlaeq nga laer le. Bisiq siqnya nar, jeq aqma da siqnya nar, yanya gaq laer siqnya nar. Ngar miqya yawhuiq mir meuq-eu. Ngar miqya yawhuiq mawr nae laer nar. Paw-ir ma aqduimaf nar, irkanr paw jav. Nawr aqnyir yawr khoer ghofler-a.